Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Di halaman 79 Fadlul Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlul Qur'ani utawi iki kubab nerangaken keutamaane Al-Qur'an. Fadlul Qur'ani utawi kubab nerangaken keutamaane Al-Qur'an wa ahluhu lan ahline Qur'an. Wa damul muqassirina lan nacat-nacat pira-pira wong kang kepeka fitilawatihi ing dalem maca Al-Qur'an. Niki bab menerangkan tentang keutamaan Al-Qur'an dan menerangkan keutamaan Ahlul Quran. Juga nanti menerangkan peringatan bagi orang-orang yang sembrono utawi tidak memperdulikan ilmu-ilmu tentang bacaan Al-Quran. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh mangkara Al-Quran summaro'a anna ahadan utiya afdhala mimma utiya faqad istasghara ma'adzamahullah ta'ala. Man utawi sapa-sapane wong ku qara'a maca sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an summaro'a mongko nuli ningali sapa man anna ahadan ing setuhune wong suwiji iku utiya den wae sapa ahad afdola ing perkara kang luwih utama mimma tinimbang perkara utia kang den paringi sapa man ya faqadis tasghara mongko temen-temen ngina-ngina sapa man ma ing perkara silema abdomahu kang ngegungaken ing ma sapa Allahu Allah taala. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Afdalu ibadati ummati utawi utamane ibadahe umat ingsun iku tilawatul Qur'ani maca Al-Qur'an. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Kuse sira kabeh kuman wong ta'allama kang belajar sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an wa 'allamahu lan mulang sapa man ing Al-Qur'an. Iki nerangaken tentang keutamaan Al-Qur'an. Dalil-dalilipun punika kuwatah. Di antaranipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh mangkara Al-Qur'an barang siapa membaca Al-Quran summaro'a anna ahadan utiya afdhala mimma utiya, kemudian dia melihat ada orang lain yang diberi keutamaan melebihi apa yang telah diberikan Allah kepadanya, faqadis tasghara ma'adzamahullah ta'ala, maka dia telah menganggap kecil sesuatu yang oleh Allah punika sampun dipun agungaken.
Artosipun ketika kula panjenengan sedaya sampun angsal taufikipun Allah, kula panjenengan sedaya mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala berupa hati kita digerakkan untuk membaca Al-Qur'an. Berarti itu sebuah sesuatu yang sangat luar biasa. Kranten napa? Kranten kula panjenengan diinginkan oleh Allah untuk bermunajat, berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Dados tiyang ingkang dipun paringi pitulung kalian Allah, dipun paringi taufik arupi kesempatan tur kober maca Quran, mantun ngoten kok melihat orang lain diberi kenikmatan yang tidak berupa bisa membaca Al-Qur'an. Contoh pamane kanca jenengan alhamdulillah dikei iso tuku mobil, iso tuku napa tanah, iso tuku omah nggih. Tapi teman kita ini tidak diberi kesempatan oleh Allah untuk kober maca Quran. Lan dilalah awake dikei kesempatan saged kober maos Al-Qur'an, tapi mboten dikei nikmat harta sing kaya kancane awake ngeten iki. Kok nganti awake temriku merasa nggih bahwa waduh penaan koncoku ya, penaan dulurku iku ya dikei nikmat berupa harta benda sing luwih akeh. Maka kata Rasulullah faqadistazghara ma adomahullah taala, maka kita seakan-akan punika menganggap kecil sesuatu yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Artinya nikmat dikei maca Quran, nikmat disukani kober maca Quran itu ternyata melebihi nikmat kita diberi harta benda yang banyak. Artosipun ketika kita diberi kesempatan saged maos sedina umpamane 10 ayat, 20 ayat, 50 ayat, 100 ayat nggih. Itu adalah kenikmatan yang luar biasa, mengalahkan kita diberi harta benda yang luar biasa. Niku kedah kita tanamkan. Artosipun ketika kula panjenengan sedaya kalian Allah takdire ekonomine niki pas-pasan, tapi kok sik dikei kesempatan gelem maca Quran, niku kudune atine awake kudu merasa syukur tur sugih. Merasa syukur dan sugih. Jadi nggak usah gersang, nggak usah ngersula. Lah aku maca Qur'an ya ora sugih-sugih. Lah pikiran ngoten-ngoten niku kedah dipun ilangi. Karena asing jenengan ku pun sugih, nggih. Karena napa dikei kesempatan kalian Allah, nggih, diajak komunikasi munajat, karena itu adalah kalamullah. Karena Al-Qur'an itu kalame Gusti Allah. Maka ketika orang membaca Qur'an, di hatinya tertanam bahwa ketika membaca Quran itu dia berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala, maka dia membacanya entah niku kathah tiyang, entah niku dhewean, maka membacanya akan sama. Tidak terpengaruh oleh faktor eksternal. Nggih. Ketika maca gawe mik utawa enggak gawe mik no bedane. Sama, menjaga tajwidnya, menjaga makhorijul hurufnya dan lain sebagainya niku pancet nggih. Ketika maca diundang wong sing enek amplope utawa maca dhewe nang kamar niku mboten wonten bedane karena sudah di pikirannya nggih, ten pola pikire, ten atine pun tertanam bahwa Al-Qur'an itu kalamullah. Nggih, firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Kalamullah, tapi kadang napa jenenge karena faktor-faktor yang lain nggih, akhirnya sering lali nggih, sering lali nggih. Ketika nggih contoh mawon nggih diakui ataupun tidak nggih, niki bagi kula pribadi. Ketika membaca Quran nggih, ngimami salat Jumat sama membaca Quran dhewean ngimami nang omahan mek makmume anak bojone tok, itu kadang kita sudah beda nggih.
nggih. Kadang sudah beda nggih. Cara menjaga hak-haknya Quran ini kadang wis beda nggih. Pas ngimami makmume wakeh ngoten niku wah jan toto tenan. Hati-hati tenan, setiap huruf dihati-hati tenan. Bahkan sampai berlebihan nggih. Akhirnya bot sampai tadi bot barang. Saking berlebihan nih jawabannya akhirnya sampai pangeran dikepleset nih, dipleset oleh pangeran. Tapi kalau kita sudah menanamkan bahwa Al-Quran itu kalamullah, dan ketika kita bisa membaca Al-Quran berarti Allah menghendaki kita untuk omong-omongan ambil pangeran, maka dimanapun kita membacanya kita akan tetap sama. Karena ngapunten, kalau saya ibaratkan wong niku munajat komunikasi. Bayangkan ketika kita omong-omongan jagongan kali sepodo-podo menungso mawon, nggih, mamane kula jagongan kali jenengan. Terus kemudian saya ngomong kali jenengan niku ngowecek ngomongnya. Sampeyan winginane teko kono mari ngono nandi terus ngono ngowecek ngoten niku. Kira-kira jenengan paham lho mboten? Nggak paham tuh nggak sesuai kan gegeten. Jagung sing genah lah kan. Jagung ngomong kok ngowecek ae mbok enek titike enek komane. Kancane iki sik mudeng, kancane iki sik paham. Jadi kita berkomunikasi dengan sesama manusia saja ketika awak ngomongin niku tertata, teratur nggih, nyowelek mawon nggih. Enek titik, enek komane sak piturut. Itu teman yang kita ajak bicara niku merasa nyaman, paham dan lain sebagainya. Lah bayangkan ketika kita membaca Al-Quran kemudian kita membacanya nggak peduli itu wakof, nggak peduli itu wasol, nggak peduli panjang pendeknya nggih, niku nggih malaikat nggih gregeten niku. Awakmu iki ngomong ambek sapa sih? Ora jelas. Ngomong-ngomongan biasa mawon napa jenenge lek ngecek ngoten nggih mboten saged dipahami nggih. Maka oleh karena itu Kanjeng Nabi dawuh mangkor Al-Qur'an sumara'a anaha dan utia afdhalami ma utia nggih. Barang siapa ditakdirkan bisa membaca Quran, kemudian dia melihat orang lain diberi sesuatu yang lebih utama dari dia bisa membaca Al-Quran itu, faqad istasghara ma adomahullah, maka dia telah menganggap enteng sesuatu yang sudah diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena jenengan niku maca kalamullah. Kalamullah itu lebih utama dari segalanya. Kemudian Kanjeng Nabi ugi dawuh dan kitab Ihya laukan Al-Qur'an fi ihabin ma masadunar. Seandainya Al-Qur'an itu berada di kulit ma masadunar, maka niscaya neraka tidak akan memakannya. Terus mamane ten akhirat seandainya Al-Qur'an itu berada ten sebuah lembaran atau kertas atau apapun, niku mben niku neraka mboten saged ngopo. Bayangkan kalau kemudian Al-Qur'an tertanam di hati kita, maka insya Allah pulau panjenengan juga tidak mungkin akan dibakar oleh api neraka, karena ten ati kula panjenengan wonten Al-Qur'an. Makanya orang yang hafidul Quran atau hamilul Quran, orang yang sudah hafal Quran 30 juz, kemudian dia tidak menjaga Quran tersebut, akhirnya kemudian dia tidak hafal, padahal wis tahu hafal, niku dosane gawedhe. Nggih, dosane gedhe. Mending sing ora apal-apal ngene, jawabane nah sing alasane wong males. Alasane wong males. Nggih ora enek penting nggih. Nggih karena kita belum mampu menghafalkan wonten mawon diakui kalau jadi penting ora apal. Nah, artinya itu motivasi bukan untuk napa nggih ngedone tiang supaya, artinya dalil itu dikasihkan kepada orang yang sudah proses
sudah hafal Quran. Itu dalil itu banyak dipakai supaya dia motivasinya tumbuh, menjaga apalane sik mboten klendran. Karena tiyang sing atine wonten Al-Qur'an mamane jenengan ngapunten. Nggih, apal sebagian ayatul Qur'an nggih, surat Ikhlas kan dihafal nggih. Falak dihafal, Nas nggih dihafal nggih. Syukur-syukur apal Yasin nggih, Tabarok, Waqiah sak piturute lah. Surat Kahfi. Ketika kita hafal itu kita bawa sampai meninggal. Kita tetap hafal nggih. Maka insya Allah pulau panjenengan tidak akan dimakan api karena di hati kita ada kalamu neraka sing nyiptakne Gusti Allah. Mari ngono neraka kate sembrono nggih muangan apa Kalamu. wong sing nang kono nggawa kalamu yo wedi sik ta neraka niki. Nggih sami kaliyan jenengan nggih beto surat sakti nggih di gubernur lah sopo. Anda membawa surat sakti dari presiden, kemudian Anda masuk kok dihalangi orang yang orang itu jabatannya di bawah presiden, itu nyantuduh nih. Kira-kira ya nopo orang yang menghalangi itu? Minggir kan minggir kan? Minggir, tak dulu, nggak oleh muncul nggak oleh nyantutui. Allah, langsung ngoten. Itu langsung ngoten. Nggih neraka nggih ngoten ora wani nggih. Ketika di hati manusia itu ada kalamu bahwa teng ngobong nggih mboten wantun. Maka oleh karena itu Rasulullah dawuh afdhalu ibadati ummati tilawatul Quran. Ibadah umatku sing paling utama yaitu tilawatul Quran, membaca Al-Qur'an. Kemarin sampun kula jelasaken antara tilawatul Quran nggih. Maknane Kanjeng Nabi dawuh tilawatul Quran. Jadi tilawah kali qiraah itu agak beda pengertiannya. Kalau qiraatul Quran itu membaca Al-Qur'an plus mau berpikir tentang Al-Qur'an, tahu maknanya, tafakur. Itu qiraatul Quran itu kalau maknanya lebih didetailkan. Dados umpamane kaya jenengan mulang nggih, mucal di kelas terus nerangin tentang biologi umpamane. Nah, terus kemudian biologi itu Al-Qur'annya seperti ini, di Al-Qur'an seperti ini. Itu juga termasuk qiraatul Quran. Oleh ganjaran jenengan ya. Kalau qiraatul Quran itu ya membaca tapi tidak ada tadabburnya, tidak berpikir maknanya niki kok napa dan lain sebagainya. Nah, maca tok niku nggih pun ibadahe umat Kanjeng Nabi sing paling utama nggih punika napa tilawatul Quran. Terus ibadah sing paling utama tilawatul Quran. Lah Kanjeng Nabi ugi dawuh nggih innallaha azza wa jalla qira'ataha wa yasin qabla ayyukhlaqa al-khalqu bi alfi amin. Terus Gusti Allah niku ketika berfirman Toha, berfirman Yasin itu sebelum menciptakan makhluk kacek 1000 tahun. Jadi 1000 tahun sebelum makhluk ini diciptakan oleh Allah nggih, Allah sudah memfirmankan Toha dan Yasin. Falamma samiat al-malaika al-Qur'an, ketika malaikat mendengarkan Al-Qur'an, qalat, malaikat berkata, tubali ummatin yang zilu alaihim hada. Beruntung sekali. Jadi tuba niku beruntung tapi mono basa anu bejo kemayangan. Jadi beruntung sekali niku tuba. Jadi lek wailun niku cilaka sing banget. Jadi well, neraka well nggih. Wailun itu cilaka nggih, kena musibah itu wis nemen lah nggih. Tuba ngoten bejo tapi kemayangan. Beruntung sekali bagi umat yang diturunkan Al-Qur'an kepadanya.
Dan alhamdulillah Al-Quran ini diturunkan kepada umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kula panjenengan ditakdirne dadi umate Kanjeng Nabi. Pun niku kudu disyukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Niku pun nggih. Seandainya pun kita nggak duwe apa-apa, seandainya pun nggih umpamane nggak duwe apa, omah nggak duwe napa kendaraan nggih, nggak duwe bojo ya nggak duwe, umpamane lah nggih, bojo nggak duwe, anak ya otomatis nggak duwe kan. Ngomong Pun sembarang nggak duwe, pakaian iku wis mek duwe sitok tok umpamane, wis pokoke nggak duwe apa-apa. Tapi ditakdirnya dadi umat Kanjeng Nabi kok jenengan syukur nggih, niku pun ngalang-alai segalanya. Tapi kenyataannya kan kula panjenengan tasih disukani segalanya oleh Allah. Wis ditakdirne dadi umat Kanjeng Nabi ya sik ditakdirne gelem maca Al-Qur'an. Berarti lek nganti kula panjenengan kok sakulan nggih belas nggak ditakdir maca Quran nggih. Monggo kula panjenengan nggih kudu pisan-pisan nggih menyendiri lah, merenung iktikaf nang masjid utawa wis ngono pinggir kali ambek mancing kan kudu merenung aku ngakoni dosa apa ya. Kok sampai sakulan nggak ditakdirne maca Quran nang pangeran lewat maca Quran. Pasti enek dosa sing tak lakoni terus Allah ngalang-alangi aku maca Quran. Terus menurut para ulama musibah yang paling gede niku ketika kita dihalangi untuk bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku musibah yang gede. Terus daripada omah kobongan nggih, niku ulama nggih. Omah kobongan ambek dialang-alangi nggak iso maca Quran, nggak iso salat, niku luwih sedian nggak iso salat, nggak iso maca Quran daripada omahe kobongan. Bahkan ada ulama dulu ketika nggak ada toko dan pasar itu lah pasar itu kobongan. Lah tokone ulama niki oleh pitulunge Allah mboten kok kobong, liyane kobong. Ketika dikabari ngoten niku ulama niku spontan. Alhamdulillahirabbil alamin, tokoku diselametke. Mari ngoten gang pirang menit dhek istighfar, langsung ngucap istighfar njaluk sepuro teng Gusti Allah. Gawetun nggih ngucap alhamdulillah niku gedon karena napa? Dhek merasa ada saudara sama muslim sing kobongan, tokone dhek slamet, dhek muni alhamdulillah niku merasa dia napa nggih bergembira di atas penderitaan orang lain. Padahal alhamdulillah kan jelasnya niku ulama niku mboten kira ngomong alhamdulillah niku mergo ngece sing kobongan lintune kan mboten nggih, saking syukure ten Gusti Allah. Tapi wonten gambar menit gawetune auzubillah. Akhire dhek istighfar njaluk sepuro ten Gusti Allah gara-gara alhamdulillah pisan niku istighfarnya itu sampai berpuluh-puluh tahun. Bahkan wakilah sampai beliau wafat. Niku njaluke sepuro alhamdulillah. Jadi mamane nang kampung omahe kobongan, omahe awake dhewe niku dilalas lah selamat nggih. Diceritani niku alhamdulillah spontan wajar. Kang Diluk gawet karena merasa napa nggih liyane kobongan kok aku tambah alhamdulillah. Kok tambah seneng ngene. Nganti awake sing ngoten. Wah, ngene iki lho tere omahku beda. Nek omahmu rada beda. Mulane enggak kobongan. kene dilawan. Omene tanggane nek sing nambahi. Terahe omahe kowe iku anu wis tambah daur. Terus tiang-tiang singen, ulama-ulama singen itu memang nopo nggih, hal-hal kecil nggih. Akhirnya dia bisa dadi wali-waline pangeran, dadi kekasih Allah, iso musuhan pangeran itu karena nggih sangat detail dan hal-hal sing dianggap wong niku remeh.
Bahkan saking wedine zalim niku nggih. Saking wedine zalim kepada kok manusia kepada hewan pun. Syekh Yazid Al-Bustami nggih atau Al-Bastami itu pernah beliau terus mamane mriki dugi beda provinsi berarti kayak Jawa Timur Jawa Tengah itu pernah ketika beliau berkunjung ke provinsi lain kemudian beliau pulang pas pulang itu beliau beto panganan lain panganan atau nopo lah wadah ternyata ketika sampun dugi Jawa Timur didelok ten wadah niku ten panganan niku enek semut loro nggih enek semut loro sing melok ketika melihat semut niku akhirnya beliau napa lho iki aja-aja semut sing teko dateng kono. Lah engko lek semut nang kene iki kan durung kenal ambek kancane liyane. Durung adaptasi, durung duwe kok kanca mesti susah. Padahal semutnya wis loro. Niki kok susah. Karena saking wedine semut iki susah ra duwe kanca kenalan ambek semut Jawa Timur niku. Wow, dibalekne malih. Dibalekne rono meneh. Niku hal-hal sing kalau menurut kita kan koyo wis aduh opo sih. Enggak masuk akal. Nggih kok ceritane Mbah Ampel bareng nggih. Nemu buah nggih, buah delima lah napa ten Cirebon supaya buah lah nggih ten kali kan ngoten. Dipun tedhok kan ngoten. Terus eling iki buahe sapa aku durung njaluk izin durung takok kan digoleki kan nggih. Menurut cerita niku entah itu cerita fiktif atau nyata yang penting makna dari cerita itu kita ambil pelajarannya digolek ya Mbak Ampel akhirnya ketemu pemilik kan ngapunten Pak kula nemokaken buah niki kula urut sampai nganu lah sing gak ada tanduran buah niki jenengan tolong kula jenengan sepuro jenengan ridho nggih njenengan ikhlasaken buah niki sampun kula tedha. Lah niki wujude niku dengan telas niku jan tedha niku nggih. Digoleki sing duwe. Jere sing duwe enek syarate. Aku gelem apa ngikhlasne buah sing tak pangan enek syarate. Syarate awakmu ngrabi anakku. Nggih. Karena wong tuwek niku wis seru. Enggak mungkin wong kober-kobere nggih duwe powathuk sampai ngurut kali nggih terus berantas kono mergo mangan tebu. Awake enek tebu ceblok nang embong wis suwe. Padahal ya ro manterke pelatih iki niku diurut sampai mriko nggih. Lah wong tuwek niku semurap iki gelem nglakoni ini jelas duduk wong sembarangan. Nggih. Jelas iki wong apik. Aku gelem nyepur awakmu enek syarate. Syarate awakmu rabi anakku. Tapi sepurane anakku iku buta, anakku budeg, anakku bisu. Ya napa ngene. Syarate kudu napa diikhlasne ngrabi anake buta, budeg bisu cacat permanen. Wis ora ngeblak lari santri sakniki. Bondol kan. Tapi mboten bangkel. Pun daripada benjing ten akhiran jenengan nagih kula, akhirnya keapian kula jenengan pek lah eman. Pun kula trima kula rabi uga jenengan. Ngeruh Pak No anake enggak buta, enggak bisu, Enggak budek. Oh, enggak cayu. Wah. Kan kaget lho. Ya napa jenengan terose buta, maksude buta iku anakku wedok iku ya sini enggak tahu ndelok barang sing diharomnya ambek Allah Subhanahu wa taala. Anakku budek ku maksude ora tau ngrungokne barang sing diharomne pangeran. Anakku bisu iku maksudnya anakku enggak tahu ngomong perkara sing nggarai gelakne Allah Subhanahu wa taala. Rasane ngoten wis mundur. Pak Yai pindah kula sowan langsung kalih kula nedhi bojo. Njaluk bojo kok nang aku.
nggih nyan patus-patusaken. Ya wis kok Kang Rondino rene. Iki enek wedok rondo anake loro ya apa belum ora. Kan iki ana apa? Mundur alon-alon. Kali-kali lah ya. Jadi pasrahe bongkokan. Padahal dia ini kadang ngomong ngoten nggih ngetes. Sepiro nggih. Kan mundur pisan nggih. Kudune jane berpikiran nggak mungkin guruku kiaiku akan mencarikan saya secara logika mencarikan wanita yang tidak kufuk, tidak sesuai nggih kalian santri mesti menyesuaikan. Terus santri kudu napa kudu bercermin melihat dirinya sendiri, artinya kemampuanku seperti apa, wajahku nilainya berapa. Kan ngoten nah. Kan nggak mungkin umpamane enek santri wajahnya nilainya 5, uteke nilainya 2,5, sregepe nilainya 4. Moro-moro kiai ini kate njodhokne ambek sing istimewa niku nggih ora mungkin kowe. Kan ya menyesuaikan Pak ya ini, nggih lek golek. Lah ditawani rondo senenge loro niku kan ero iki santri iki ora pawakan suku. Ora pawakan. Gandenge pas-pas. Lah digolekne rondo loro tapi besok Joge. sing gelem bantu Agama. Pikiran iki ini pun visioner. Santri ini sing gak nyandak. Lah lek mboten wonten ngoten, ya ora usah njaluk Pak Yai ini. Sekolah dhewe. Mane ketika malaikat balik malih ketika malaikat krungu Al-Qur'an, malaikat menika sampun dawuh tubali ummatin yang zilu alaihim hadza. Beruntung sekali bagi umat yang diberi Al-Qur'an ini. Ternyata yang diberi Al-Qur'an adalah umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tubali ajwafin tahmilu hada. Dan beruntung sekali bagi orang yang mampu membawa Al-Qur'an ini. Berarti beruntung sekali bagi orang-orang sing saged ngapalaken Al-Qur'an. Tidak hanya sekedar menghafalkan tapi juga dia bisa menjaga Al-Qur'an itu, bisa mengamalkan Al-Qur'an tersebut. Watu bali al-sinatin tampiku biada, dan beruntung sekali bagi lesan-lesan yang ditakdirkan membaca Al-Qur'an. Kanjeng Nabi ugi dawuh khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an kemudian mengajarkan kepada orang lain. Terus sebaik-baik orang kata Rasulullah adalah orang yang belajar Al-Qur'an, setelah dia belajar dan mumpuni kemudian dia mengajarkan kepada orang lain. Karena apa? Karena ganjarannya badhe terus. Bayangkan orang ketika mengajarkan Al-Fatihah kepada orang lain, kemudian orang lain ini bisa, maka setiap orang lain ini membaca Al-Fatihah, maka si guru ini akan terus mendapatkan pahalanya. Akan terus mendapatkan pahalanya. Makanya ketika kula panjenengan mengajarkan kepada anak Al-Qur'an, maka jenengan nggih kudu duwe sifat iri. Aja kabeh-kabeh niku elmune anak niki dikeki guru. Ya kudu wong tuwek kepingin berkontribusi. Sik napa ganjarane niki. Kalau memang orang tuanya saged nggih. Terus pisan-pisan niku nyanyi nurui bismillah. Kan saged kabeh bismillah. Ketika yuga jenengan nyanuri bismillah saged, maka setiap yuga jenengan membaca bismillahirrahmanirrahim, maka pahalanya juga akan ke jenengan. Akan terus. Dan ini sampai terus kemudian yuga jenengan kok murui anake niki akan terus.
Guru nggih ngoten. Ketika guru itu belajar Al-Qur'an kemudian dia mengajarkan kepada orang lain, ilmu ini mboten tambah kalau, tapi akan makin bertambah, akan makin barokah. Maka ketika kula panjenengan mau mengajarkan orang lain Al-Qur'an, kemudian orang lain ini mengamalkannya, terus dhek ngajarne nang wong liya meneh, niku ganjarane terus. Mati sing lawas niki pancet mboten berkurang sedikit pun. Nah niki kayaknya khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Kemudian Kanjeng Nabi ugi dawuh, man saghalahu qiraatul Qur'an an du'ai. Barang siapa yang disibukkan membaca Al-Qur'an sampai lupa berdoa kepadaku, lali ndonga, lali njaluk napa jenenge, njaluk anak sing saleh, njaluk duwe omah, njaluk duwe mobil, njaluk iso nang Mekah sak pitute karena hari-harinya disibukkan membaca Al-Qur'an, nggih. Man saghalau qiraatul Qur'an du'ai wa mas'alati a'taituhu afdhala sawabis syakirin, nggih. Barang siapa orang yang disibukkan membaca Al-Qur'an sampai lupa dia meminta kepadaku, nggih, berdoa kepadaku, niku kalian Allah akan diberikan pahalanya orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Artosipun enggak usah ndonga, nggih, seandainya enggak usah ndonga, yen wis maca Qur'an tok, nggih. Mboten usah ndonga napa-napa niku kabeh akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadurunge njaluk niku kalian Allah dikei. Nah cuma masalah dikei ini kapan niku urusannya Allah Subhanahu wa taala, bukan urusan kita. Kita berdoa. Tapi selama kita mau berdoa, itu pasti Allah akan mengabulkan. Kanjeng Nabi ugi dawuh salah satu yaumal qiyamah ala kasibin miskin aswad la yahuluhum fazaun wa la yanalum hisabun hatta yafruga ma bainan nas. Ada 3 golongan manusia di hari kiamat, nanti dia akan berada di bukit pasir teko mesik sing wireng, la yahuluhum fazaun. Kegoncangan hari kiamat itu tidak akan menggoncangkan dia, tidak akan mengagetkan dia sama sekali. Wala yanalum hisabun, dan dia tidak terkena hisab. Nah ini jenenge ndonga ten napa jenenge mantun ayat niku inna alaina hisabahum ya napa niku kaitane inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Jadi jangan Robbi hasibni hisabai yasiro. Ya Allah hisablah diriku dengan hisab yang sedikit. Lah niku nyan ganti sakniki nggih, nyan ganti Robbi la tuhasibni hisaban yasiro. Ya Allah kula pun jenengan hisab sedikit pun. Mending penak ora dihisab nggih, daripada dihisab nggih. Jadi diganti nggih, Robbi hasib hisaban yasiro, diganti Robbi la tuhasibni hisaban yasiro. Ya Allah, jangan engkau hisab diriku walaupun dengan hisab yang sedikit. Daripada dihisab sedikit kan nggih mesti antri barang. Lah, 3 golongan manusia niki nanti di akhirat dia tidak dihisab, tidak mengalami ketakutan di hari kiamat nggih. Di antaranya rajulun qara'al Qur'an ittiqa wajhillahi azza wa jalla, seseorang yang membaca Quran karena mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Jadi maca Quran niku niate krana ngarep-ngarep ridhone Allah. Wa rajulun amma biqauman wa hum biradun, dan seseorang yang menjadi imam suatu masyarakat, suatu kaum, dan kaum itu ridho kepadanya. Salah satu napa jenenge barokah Al-Qur'an.
Kanjeng Nabi ugi dawuh innal quluba tasda'u kama yasda'ul hati. Sesungguhnya hati niku iso karaten kaya dene besi. Terus Kanjeng Nabi niku dawuh innal quluba tasda'u nggih. Innal quluba sak temene pira-pira ati ku tasda'u iso karaten apa pun kama yasda'ul hadid. Terus ati niku iso karaten kaya dene wesi. Wesi niku nggih saged karaten. Ati niku nggih saged karaten. Kemudian ya Rasulullah sahabat matur wa ma jalauha. Sahabat matur wahai Rasulullah obate napa? Lek wesi karaten niku obate napa? Supaya mboten karaten wesi niku. Solar. Enek obate. Ati karaten niku obate napa terus Kanjeng Nabi faqala tilawatul Quran wa dzikrul maut. Jadi ketika hati itu supaya tidak karaten utawa wis karaten supaya waras niku obate loro qiraatul Quran maca Al-Quran wa dzikrul maut eling mati nggih niku obate lek atine awake mulai krasa karaten nggih ingin cenut-cenut nggih rasane gak ada raketan niku sing angel niku. Berarti kok tiang nih kok ada orang selama hidupnya belas nggak tahu maca Quran. Wah niku karatenipun niku kanker stadium 10. Niku parah saestu. Terus satosipun ketika kita makin hari makin bertambah makin lama kok nggak maca Quran kok nggak eling mati berarti kudu langsung introspeksi diri kita. Waduh karate rotok kan makin lama kok 2 wulan nggih 2 wulan blas nggak maca Quran. Waduh karat iki rotok parah iki jadi nggih kudu langsung ditanggulangi. Jadi obatnya loro niku untuk supaya hati tidak berkarat niku siji qiraatul Quran membaca Quran nomor loro dzikrul maut. Nah, eling mati ini diantaranya apa? Ziarah kubur. Kalau tujuan jenengan ziarah kubur ingat mati, jenengan marani kuburane sapa yang sar? Masih kuburane wong non muslim. Mung niate eling mati sepenting kuburan. Terserah teng kuburane sinten mawon nggih. Jadi kalau tujuan ziarah untuk dzikrul maut mengingat mati pun jenengan marani kuburane sapa mawon oleh enggak kudu ngenteni ziarah kali 5 kali 8 terserah. Wong niate eling mati wong asli kuburan wis eling mati. Tapi lek niate ndongakne berarti kudu ten kuburane wong muslim. Karena kalau ke kuburannya orang kafir jenengan nggak iso ndongake karena kena gunane karena nggak akan sampai nama-nama penggawean nggih ngopi. Jadi kalau tujuannya untuk mendoakan nggih jenengan dan kuburannya wong muslim terserah pun kuburan wong muslim. Mulane sing sae kan kuburan dipisahkan kuburannya orang muslim kuburannya non muslim. Wah itu nggak toleransi ngawur. Itu nggak tetap toleransi karena ini ranahnya pun beda. Ranahnya beda. Kalau jenengan tabarukan, nah tujuan ziarah kubur tabarukan berarti morone nggih ten kuburane wong saleh, ten kuburane tiyang sepanjenengan, ten kuburane para wali, ten kuburane para nabi itu untuk tabarukan. Dengan tabarukan ziarah nang kuburane dhek matine kena oplosan umpamane niku iya bukan kurang tepak ngoten. Kan kurang. Karena niate napa tabarukan enggak nyambung ngoten lho, enggak nyambung ngoten lho nggih. Tapi lek niate dzikrul maut eling mati monggo jenengan ziarah kubur ten pundi mawon pokoke kuburan terserah nggih. Pokoke kuburan. Tapi niate ndongakne nggih kuburane wong Islam. Niate tabarukan nggih wonten orang-orang tertentu. Lek niate golek pesugihan ora usah.
Ono kuburan kok golek pesugihan. Mboten nyambung. Waqala lan ngucap sapa Ibnu Mas'udin Ibnu Mas'ud. Niku dalil-dalil keutamaan Al-Qur'an dugi hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Ibnu Mas'ud ngendikan ida aradtum min dalem mari kalian ngarepaken sapa sira kabeh al ilma ing ilmu fangsuru mongko ngelaro sapa sira kabeh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fa inna fihi mongko setune iku ing dalem Al-Qur'an ilmal awwalina ana ilmune pira-pira wong kang kawitan wal akhirina lan pira-pira wong akhir. Wa qala ngucap sapa Amr bin As rupane man utawi sapa-sapane ku qara maca sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fakat udrijat mongko temen-temen den lebokaken apa an-nubuwatu sifat kenabian baina jambaihi ing dalem antarane lambung lorone man ila annahu kejaba setune man iku layuha ora den paringi wahyu sapa ilahi man. Niku wau hadis sekarang adalah asar itu nggih dawuh-dawuhipun makalah-makalahipun sahabat tabi'in. Di antaranya pun dawuh Ibnu Mas'ud punika ndawaken ketika kalian semua ingin ilmu maka pelajarilah Al-Qur'an. Karena di Al-Qur'an itu ada ilmunya orang-orang terdahulu dan juga ilmunya orang-orang akhir. Artosipun semua ilmu yang ada di dunia ini mulai orang pertama, manusia pertama yaitu Nabi Adam sampai ila yaumil kiamah itu semua tercakup di dalam Al-Qur'anul Karim. Terus Al-Qur'an itu ibarat lautan yang dalam, makin kita menyelam, makin jero, kita akan menemukan keindahannya dan itu ora mari-mari. Artosipun semua ilmu baik ilmu umum sing diarani ilmu umum, ilmu agama, semua ilmu yang ada di dunia itu semuanya ada di Al-Qur'an. Semuanya ada di Al-Qur'an. Tentang memane perawatan lingkungan hidup, tidak boleh membakar hutan dan sebagainya. Niku kabeh wis enek nang Al-Qur'an. Ilmu biologi, fisika, ilmu astronomi semuanya itu konten Al-Qur'an. Semuanya ada di Al-Qur'an. Semua disebutkan oleh Allah konten Al-Qur'an. Tinggal manusia menggali. Cuma Al-Qur'an di situ tidak menerangkan secara tafsir, secara detail. Karena diterangi detail tentang Al-Qur'an. Tak malah dadi napa? Kandel. Wandel lho. Rasa-rasa moco. 30 juz wis jarang moco. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dibekali akal pikiran. Supados akal pikiran ini diberi ruang untuk memahami Al-Qur'an. Terus niku diantara dahulipun para sahabat tentang bagaimana keutamaan Al-Qur'an. Nah, Amr bin As dawuh barang siapa membaca Quran maka dia diberi derajat kenabian. Cuma dia tidak diberi wahyu. Meskipun orang yang mau membaca Al-Qur'an, lah Al-Qur'an itu adalah wahyu Allah yang diberikan kepada Nabi Muhammad. Jadi ketika kita membacanya, maka otomatis kita temriku seakan-akan juga mendapatkan nama wahyu. Cuma kan wahyu kita dalam arti kalau Nabi Muhammad diberi wahyu lantaran malaikat Jibril. Kita diberi Al-Qur'an lantaran Kanjeng Nabi lewat para sahabat terus sampai mutawatir generasi antar generasi, yang mana keotentikan Al-Qur'an ini tidak pernah diragukan.
Jadi seakan-akan itu kita mendapat derajat kenabian. Ngapunten ketika kita membaca Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, itu yang kita baca sama dengan yang dibaca Kanjeng Nabi Muhammad 1400 tahun yang lalu. Niku padha lho bedane. Sama dengan yang dibaca oleh Abu Bakar As-Siddiq, sama yang dibaca oleh Umar bin Khattab. Ketika kita membaca Fatihah, Fatihah yang kita baca niku padha kalau sing diwaca Kanjeng Nabi ngoten lho. Mboten bedane nggih. Cuma kita tidak mendapatkan wahyu karena kita bukan nabi, tapi seakan-akan kita niku ya sama nggih, sama mendapat derajat nggih, bukan derajat nggih. Sama-sama diberi napa nggih fasilitas untuk membaca kalamullah yang sama dibaca oleh Rasulullah. Kita diberi kesempatan membaca hal yang sama dengan para sahabat, para tabi'in dan tabi'in. Jadi melakukan hal yang sama kepada orang yang sangat kita idolakan, itu adalah sesuatu yang kebanggaan, sesuatu yang menjadi kebanggaan. Terus umpamane jenengan nggak ada idola sinten lah. Kemudian idola itu melakukan sesuatu aktivitas yang mana aktivitasnya itu kemudian jenengan lakukan dengan hal yang sama, akhirnya idola jenengan sama-sama melakukan aktivitas itu, dan idola jenengan mengapresiasi Anda. Niku senenge niku pun waduh pun luar biasa. Kanjeng Nabi dawuh afdhalu ibadati ummati tilawatul Quran. Berarti ketika kita membaca Al-Qur'an, maka Kanjeng Nabi nggih semerap dan Kanjeng Nabi seneng. Kita diberi apresiasi oleh Rasulullah. Kudune awake nggih seneng ketika kula panjenengan mengidolakan Rasulullah, idola kita merasa senang dengan kita. Syukur-syukur kula panjenengan dipun akui nggih umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang terakhir niki kula sebutaken waqala Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal punika dawuh ra'aitu Allah azza wa jalla fil manam. Dados Ahmad bin Hambal niki tilem nggih, kemudian beliau mimpi bertemu Allah. Monjan pun bayangaken yang jelas Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Al-mukhalafatu lil Allah itu tidak sama dengan makhluk apapun. Allah itu tidak sama dengan apapun. Ahmad bin Hambal punika dawuh pas waktu mimpi ketemu Allah niku, ya Rob, wahai Tuhanku, apa ibadah, amal yang paling utama untuk bisa mendekatkan kepada Engkau? Qala bi kalami ya Ahmad. Gusti Allah dawuh dengan kalamku. Berarti napa maca Al-Qur'an. Qala Ahmad bin Hambal matur kultu ya Rabbi bi fahmin au bi ghairi fahmin. Apakah paham atau tidak paham juga saged nyedhakaken panjenengan. Qala bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Jadi Ahmad bin Hambal ngipi ketemu Gusti Allah. Terus tanglet amal nopo sing saged nyedhekaken menungso tenjenengan yang bisa mendekatkan manusia kepada Engkau ya Allah. Gusti Allah matur bi kalam, dengan kalamku. Berarti maca Al-Qur'an. Nah, Ahmad bin Hambal eling kabeh wong ora kaya aku. Aku lah ya paham kan ngoten nggih. Liyane aku enek sing paham, enek sing mboten paham nggih. Sik matur bi fahmin au bi ghairi fahmin nggih. Sing oleh ganjaran kemudian saged cedhek panjenengan maca Quran niku sing paham maknane napa sing mboten paham. Gusti Allah dawuh bi fahmin au bi ghairi fahmin. Mbok paham mbok ora kok gelem maca Quran nggih, insyaallah akan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin barokah
kula panjenengan dimotivasi kalian Kanjeng Nabi nggih, kalian para sahabat, para ulama dengan dawuh-dawuh kula panjenengan makin remen belajar Al-Qur'an, makin remen maos Al-Qur'an. Ini sebenarnya dieling Qur'an iku kalamullah, lek eling Qur'an iku kalamullah kate maca rada sak penake dhewe niku langsung ngeling nggih. Oh iya aku ngomongan ambek pangeran. So, aku ngomongan ambek bojoku, aku ngomongnya rada ngocek ae. Dek sampeyan bojoku yo ngeplak. Ya iki omongane omongan ambek Gusti Allah kok kate maca kok bismillahirrahmanirrahim sak enake dhewe nggih tanpa memperhitungkan ilmu tajwid dan lain sebagainya nggih. Lah niku malih saged ngatos. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ma ajilihi wa ajilihi ma 'alimtuhu wa ma lam a'lam wa a'udzubika minasy syarri kullihi ma ajilihi wa ajilihi ma 'alimtuhu wa ma lam a'lam wa as'aluka al-jannah wa ma qarraba ilaiha min qawli wa 'amal wa a'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaul wa amal wa as'aluka ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asta'inuka mimma ista'adaka abduka wa rasuluka Muhammad wa as'aluka ma min amrin anta ja'alaka husdan rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. I know